Win igren aẓeṭṭa ittheggi ccɣel inefɛen, lḥaǧa ara idumen, lḥaǧa yeqwan, ama d abernus, ama d taẓerbit, ama d uḥayek. Ɛli yekcem s axxam-is, yufa tmeṭṭut-is tger aẓeṭṭa. Ur d-irri wara s lexbar belli ddurt i txeddem deg-s ayagi. Taẓerbit-nni i tẓeṭṭ twenneɛ. Lameɛna akken i yefrez mliḥ Ɛli lxedma n tmeṭṭut-is, yufa txuṣ. Ur d-iban ara mliḥ ṣṣifa-s. "Ayɣer akka tameṭṭut?" i s-yenna. "Taẓerbit-agi teqwa. Ccɣel i txeddmeḍ yelha, lameɛna ufiɣ ṣṣifa-s txuṣ cwiya." Zhur tezɛef. Aṭas i tɛateb iwakken ad tuqem taẓerbit-agi. Tikwal ula d lqut ur tečči wara iwakken ad tkemmel, ad t-yawi argaz-is ɣer ssuq. Tura ur ifreḥ ara. Atan ibedd zdat-s ittɛeggiḍ. Acu i yessen netta ɣef leɛtab i yellan deg ccɣel-agi? "Acu tt-yuɣen a sidi? Ɛni ur k-teɛjib ara? Yak tella taḍuṭ mkul ṣṣifa, tazeggaɣt, tazegzawt, taxuxit, tawraɣt, acu i ixuṣṣen?" Yenṭeq-d Ɛli, iwakken ṣṣifa-s ad teffeɣ mliḥ, ilaq-as taḍuṭ taberkant diɣen. Ayen ur necbiḥ ara, iwakken ad ibedd ayen icebḥen. Tameṭṭut-is tessusem, tuɣ-as awal, tuqem-as i taẓerbit kra lexyuḍ iberkanen gar wid icebḥen. Akken i d-yenna urgaz-is, s lexyuḍ-nni tban-d mliḥ ṣṣifa ittwuqmen s taḍuṭ tazeggaɣt d lexyuḍ nniḍen. Thuzz uqerruy-is. S leɛqel ad iẓer argaz-is ccɣel-nni ikemlen, imiren ad ifreḥ. Netta ur iɛqil ara llan snat lǧihat i taẓerbit. Lǧiha i yeẓra netta d lmeqlub n win ara ibanen i wallen mi ara t-ssersen ɣef lqaɛa. Ɛeddan kra wussan, Zhur tfuk taẓerbit-is, tɛelleq-it berra n yiṭij. S leɛqel yekcem-d urgaz-is, icekker-itt ɣef wayen i texleq s ifassen-is. Taẓerbit igerrzen, d taẓerbit ara yawin ssuma tameqqrant deg ssuq. Tura iẓra Ɛli belli taẓerbit-nni tesɛa snat lǧihat. Deg yiwet lǧiha, taḍuṭ texreb akk. Di lǧiha i yeẓra ass-nni mi mazal ur tfuk ara aẓeṭṭa. Ma d lǧiha nniḍen tuqem, tecbeḥ, ṣṣifa-s tban-d mliḥ, kulci igerrez. Tudert-nneɣ, abrid-nneɣ deg ddunit-agi, ifesser zdat Ṛebbi am taẓerbit i yeẓḍa s ufus-is. Tikwal lehmum-nneɣ am lexyuḍ iberkanen xerben akk. Banen am lǧiha n taẓerbit i yeẓra Ɛli. Leɛtab, lehlak, anezgum, imeṭṭawen, laẓ d lmut ttilin am lexyuḍ imxalfen iduklen deg ubrid-nneɣ, armi d ṭṭiq deg-s i nettaf iman-nneɣ, neqqar-as: "Ya Ṛebbi, acu ɣef i yi-teǧǧiḍ?" Ilaq ad necfu Ṛebbi yettwali abrid-nneɣ deg lǧiha nniḍen. Netta yebɣa ad yesban deg ṭṭbiɛa-nneɣ ayen lɛali, ayen ara yerren lɛaḍima i yisem-is, imi d netta i aɣ-ixelqen. Yebɣa ad aɣ-yerr d lxuluq ikemlen, i wass-nni mi ara nili yid-s deg lɛaḍima-s. Lukan ad ishel kulci deg ddunit-nneɣ, ad t-nettu. Lameɛna deg lehmum, deg leɛtab, d ṭṭiq, nettqerrib ɣer Ṛebbi, nettsutur amɛawen-is. Netta yettṛebbi-yaɣ, yettɛedday-aɣ tikwal di lefṛaḥ, tikwal deg leɛtab, tikwal di tawant, tikwal di lexṣaṣ, saɛa saɛa deg lehlak, tiswiɛin deg ṣṣaḥa, iwakken ad aɣ-iǧerreb, ad aɣ-isseǧhed deg laman-nneɣ. Ṛebbi yettheggi abrid zdat-neɣ, yesɛa ṛṛay lxir deg wul-is i kul yiwen deg-neɣ. Yebɣa ad aɣ-iṛebbi iwakken ad nbedd zdat-s ass aneggaru d lxuluq ikemlen. Ṛebbi yettwali kan ṣṣifa deg ubrid-nneɣ, lǧiha-ines. Nukni mazal ur nefhim ara akk iberdan-nneɣ, lameɛna yiwen wass kulci ad iban. Zik Ṛebbi isiwel-as i Sidna Ibrahim, yenna-yas: "Ruḥ si tmurt-ik, si taxrubt-ik d uxxam n baba-k, ɣer tmurt ara k-mleɣ. Ad uqmeɣ yis-k lǧens ameqqran, ad ak-barkeɣ. Ad rreɣ isem-ik mechur, ad tiliḍ d lbaraka. Ad barkeɣ wid ara k-ibarken, ad neɛleɣ wid ara k-ineɛlen. Deg-k ad ttubarkent akk tixrubin n lqaɛa." Ibrahim iruḥ, am akken i s-yenna Sidi Ṛebbi. S laman yuɣ awal Ṛebbi, ulama ur ifhim ara kullec. Alaxaṭer yuɣ awal Ṛebbi bihenfi, qeɛden akk iberdan-is, Ṛebbi iburek-it. Ittwakteb fell-as deg Inǧil, s laman, Ibṛahim mi yettusawel, yuɣ awal ad iṛuḥ ɣer yiwen umkan ara t-ittunefken d lweṛt. Iṛuḥ d ubrid ur issin sani ara iṛuḥ. S laman i yezdeɣ deg tmurt ittwaɛden. Awal-agi am lqez-nni icebḥen deg taẓerbit. Ṛebbi ur ittu ara wid-is ittaɣen awal-is. Ittwakteb fell-as diɣen, s laman i yesqeddem Ibṛahim mmi-s, imi yettwajreb. Ittqeddem mmi-s lwaḥid, iḥseb izmer Ṛebbi ad t-isseḥyu ula seg lmegtin. Lqez aberkan ur yesɛi ara ṣṣifa n lɛali. Lameɛna deg taẓerbit ikemlen, ilaq ayen icebḥen d wayen ur necbiḥ ara, iwakken ayen icebḥen ad ibedd, ad iban, ad iban swaswa. Deg ubrid iqeɛɛed fell-aɣ Ṛebbi, ittheggi-yaɣ ayen iweɛṛen d wayen isehlen, am Sidna Ibṛahim, iwakken ad aɣ-iṛebbi, ad isseǧhed laman-nneɣ. Tikwal d ajerreb n Cciṭan, tikwal d ṭṭiq deg ubrid-nneɣ, lameɛna Ṛebbi ur aɣ-ittaǧǧa ara. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna, di lexṣaṣ iṣebber, di tɛewwant icekkeṛ, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ibṛahim iṣebber deg ubrid ihegga fell-as Ṛebbi. Idum alamma d lxar, alaxaṭer yessen Ṛebbi d ṣṣadeq. Yuɣ-as awal alaxaṭer yessen d Ṛebbi i yessnen axir-as acu s-ilaqen i lxir-is. Yessen diɣen acu s-ilaqen, acu ara t-yerren d lmumen ikemlen i laxert. Win iteddun d Ṛebbi, di lǧennet ad yili, dinna ur yettili lḥazen. Am lmelaykat, am netta di laxert, wid akk yellan dinna ferḥen. Ittwakteb Ibṛahim ittraǧu temdint yesɛan lsas iǧehden, imi d Ṛebbi i tt-iqasen yernu ibna-tt, yeɛni lǧennet. Ɛni taẓerbit ad tini i win i tt-iẓḍan, acuɣef i txelṭeḍ mkul ṣṣifa lqez deg-i? Acḥal d abrid neqqar-as i Ṛebbi, acuɣef akka d wakka? Acuɣef lhemm ixleḍ lxir deg ubrid-iw? Ɛni nenǧim ad nini i Ṛebbi, ayɣer theggiḍ abrid-iw akkagini? Ayɣer i yi-tceggɛeḍ leɛtab d lefraḥ, lehlak d ṣṣeḥḥa? Win iteddun d Ṛebbi di tafat ittili d lbaraka tameqqrant fell-as, ɣef ddnub ittaxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am yiḍ am ass. Am akken ṣṣifa n taẓerbit tban-d mliḥ mi tt-yessufeɣ bab-is ɣer yiṭij, akka win iteddun d Ṛebbi abrid-is ittili deg tafat d lbaraka, ɣas ma tikwal ittili deg leɛtab. Anef-as i Ṛebbi ad iqeɛɛed iberdan-nwen, akken i t-ixdem i Sidna Ibṛahim. Alaxaṭer Ṛebbi yessen abrid iḥeqqiyen, lameɛna abrid imcumen issufeɣ ɣer nnger. Lukan deg ufus-nneɣ ad nqeɛɛed iberdan-nneɣ, ḥedd ur ittaweḍ ɣer lǧennet, ad nili akk gar imcumen-nni ara yessufeɣ Ṛebbi ɣer nnger. Lameɛna nella, tella timerjut fell-aɣ akk, ilan zdat Ṛebbi, ittwakteb: Mi aɣ-mazal mebla lǧehd, Lmasiḥ immut ɣef imejhal di lweqt ilaqen. Ttkel ɣef Sidi Ṛebbi seg wul-ik akk. Ur ttkal ara ɣef lfehma-k. Deg iberdan-ik akk ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik.